Ka che hi o. Ana na hung tang o. Nu hi chi thodok na bol kipan ning, kimu khop khop una. U, zei um de? Va ken ing te. Bangzah de u? Eh, U Kum. Eh, koi lam pha uh e Moi? Eh, dawr ah ka hung zul uh e. Eh, Moi, na phone number hung pe ta maw? Eh, ka phone number maw? 96121 54399. Khatvei bek hung vak tang. Ka nun le ang mu khak lo na a sawt ta, hung mu nuom ta ven ti. Hung vak ven ka tiu. Numei na pasal na dim lo a sut zom zel di lo di hi. Washing a ti um, machine a ti um, ho khu la kichadok ziang puon tin sop sop di mai pasal. O chung chol ha. Inti le pau na ham pan pitai. Mol lip da tu. Kei. Sakyo, sakyo, ni kya lo pote. Chu na ma kila ko. Ala ut lo te han. Ding yang wo ti chen. Pasal la pasal. Kino to de ko. Jung jung. Sana lo mo. Sop mai ngai. Sop di ki ho lai tak lai ang mo. Mu ta di chua. Lai van le. Ya second ka ti le. Yang ki se de de. Mun ko mun se. U, second hand le na mu de ai nang hin. Khai khai an no mo ani. Zing la thai la sop di un kiti eng di wai. Ale khatvei pot pi di wi le. Nang mo na chi lo ni chale het sa ni mo. Anu nam phal dia nang. Thingtang lama thakha thil excursion a che. Am lo pe che chua. Moi, salam minung chu nang. Che, as. Keng kham ne hok chu khom iti ve. Ma kikhin te Moi. Kilom no e. Lim da ba pan le ba tulu. Kiti wo, kiti wo, kiti wo. Unau ten chu lam khun lim ka lai tiu. Nang khop te ni nong na? Ka khop lom lom sam poi. Bang zau bo kha. Boi, ka pat kan choi suk te. Pat bo ma ki khai kha, ka khai kha. Zai manu. Oh. Kate Lun, zong kap thang bang ni a le. Chung, chung, chung. Kan he. Lun, tuni kha nom sna le. Nang jala hun nom tak ma kimang dok e. Yo, them them kha bang ma le pu kha. Khai, jo them them jok ti kiu ke ya dinga thil thupi tak e. Ai. Le le pau, tu zan chu len, ke hil nom nom hi le. A khok de mo? Khok lo hi. Chi kilang mo? Yes. Nu, ka loi pa to po dok bak ka wa. Ole, hung pa ki o koi. Ole nu. Ngo loi pa. Moi. Hoi, e, hung lut o Dik. Hung chu, hung chu. Korea film na na et hi o mo? Ei he. TV et le, Korea et lo le, et dang le a um pua. Tuni khan nom na sa na? A nop chu na pa, ahile le, nau nang taisan zeng kha, za chak um thima. Khai, taisan mong le di, nom sa zalo ma. Kang zep chong hi. Nom sa ma mai la na lungthim chun. Hung lut o. E, hum na hung u mo? Hung mai mai ui. Ana ne kui ta hum? Oh, ane zo khung ui. No ne ta u le? Keu le ka ne zo tau. Eh, ne chi bel bui lo ma. Oh, lunglham ne mo. Tangval lengkul pen pa chun a zi ni nin pa min Samthei, Samthei dim tai. Eh, Khum? Eh. Talo, na hung mo? Na nu te dam na u? Dam zel na. Na loi pa ma za hi? Ka loi pai. Chu, chu. No lan pha zel na mo nu? Hi, ka pha na ui. Nom zel na nang u lam? Nom zel nai. Oh. Sen, no Khum te hung a, thingpi bek na don sak ta. Va om a. Khai, ngai lo lo tabang. Khai, khat vei hung sun sun chu bang. Sun la saka as. Tulai bang na hiu ve tak lama hi, bang lampang na buipi? Bang le ka buipi ve nu. Bang na bol sak le nu nang? Kei le um mei mei kei tu lak hi. Na nu dam dam na? Ngai a um ta e. Dam dam lai tak. Ei, to mo. Khat vei kimu le ka u ti. Na loi pa hi la, bang e min, ko te. Ama i mo, Pa Kham chapa khai ve. Ne kha dem? Oh, ka he kha mo ne. Santing lam ei nu? Tak lam chu ne kha lo kei che ken. Hai Moi, et di chen mo ne, ken et di kan hol ve. Sun le zan a Korea i he ze hi bang. Bang e u? O, kong ui, kong ui. Nu, keu leu chi phama ka o. Ze pai chu, zan ti le la mang phama yo o le. Alui susun ki po da. Na chi ngal di u mo, U Khum? Nta dan lang vak zel na ko moi. Mangpha o le, U Lun. Sawmpa sak pen pa chu kum 1 sung le 15 vel a exam le a pass vek pon. Lom lom mai oi ha. Lo na hung mo hung chu, an ang le zo ta. No la. Bel bu a ve sin le. An ma pe lui the da. Sen ka thil lak hi ka het ni lei he dak 7. Dua hang man ni wei ho. Bang e nu, zingkal le lak thei lo di ma? Zia bang khat ko pa ko ma kha dal hung pu ka ti na khak man di wei, ka bag bala ti bala bak ka. Hi nu. Ka phone tai san di ke yo Sen. Oh. Ana chu wa Lun. Ka phone bak di ke. Ai. Bang a na sim chu? A nop tok ne vak sim khom i ti. A nop tho e. Hoi ken hun sim ka o. Hung pi ken sim ka bang. Ken sim leng. Taka chen. Na na sim ta lang khat hi. Mi chaka pen inkote chu pasal. A ngei na lom me nang het thei ding ki sim tong o. Khuti la thipa thipin sim a na. Na ngai tang zing sim di na ngai di chi chi kha. Tangval kile lak pen pa chu lo kun ting le le necktie a ki o sa hi. Na ngai di chi chi chu. Kei a ding chi chi di a chu. Hello? Ka chih nung khan he nun bang a gen hi? I bang le a gen sam poi. Kim nu mo? Kung nai lo mo tu chan chan. Hung a? Kong hi, kong hi, kul di ke. Zan a sual me zan ta zingkal a thok lo. He nun bang a gen chu? Bang le gen poi. O an gai hi na ka tia. Ina tung ta? Ka tung ta, he nu kok ki thupi ba ke. Oh, pha chu. Mangpha pha tau le moi. U Lun nang hi na joker mong mong e, mi sunu thei sek. Nu to ki ho kit zel. Ole, ole ki ho kit nai te ole. Ko e Sen na hopi? Ka loi te i nu. Bang e nang le tu lak hi phone ngon chan na boi a? Ka loi te, ka loi te na thi zing zing yang a. Lulun kha to ki ngai nei mo. Ta hi phone to TV mei cha na boi la pha po da i Sen. Pasal ho hi mok ging chak thei po. Ze sang chun na lekha pha takin sim in la, na maban ding hoi takin ki khol zo tang. Ching thei in la Boi, dan le Lulun toh na kingai kha khan la. Chanu chang khat na hi toh, pasal chavai khat toh hi toh hung kingai kha khan la. Khamcha khat nei lo chu tulai a bangmah di hi ta lo ei. Na pasal nei nunga na hung genthei khak di hi ka lau pen ei. Hoi takin ching thei tang aw na um dan hi. Ka nu gen chu la a dik a, U Lun chu la ka ngai ngal a. Bang ka ti di ta deu. Hung chu aw. Aw, Moi, nang cho um maw? Hung chu aw. Na nu te la Moi? A pawt uh hi U Lun. Bang e tulai na um dan kitheng ne e. Na thip ne e. E, bang le ka ti pui. Ka phai. Ale, ka chunga lungdum mo na na nei maw? Ei dik sam pui U Lun. Ei poi Moi, kei leu che phei ka aw. Hun phone di ka yo. Aw, a ti le la, aw le. Lunglai a mang lo, thinlai a cham zing kibang ka khen zo poi. Suilung mong a al bang loi dingin leng thei kei hi nei gel em. Khen lo ding thin thu nei te ma chom ngei maw. Na len golpi chung si al lai leng. Hello. Bang thu ei ta U Lun? Bang bawl e? Bang talu le ka bawl sam poi U Lun. Na loinui bang ti a ka call dok thei hial pua? Nop mo na sak lo din vak kigen mai le. Momoi gen dan kha a nu kha na gai hi le kilom kha u. Bang thu ai dio? Amah khu le chanu chang khat nei sun a hiam maw? A lekha ho hoi takin sim phot le tia hi ven ti. Aw, ei chu, aw len keu kinai ti aw le. Ole, ole. Sangga vangin ka chan mai dem maw ginumna. E, hung lut u. Bang na bawl ei ta? Hung chu, an kam thu hi ka vak siam go te hi o. Aw. Na hung leng khat na hi le hung chu. Sen. Thingpi ngom te Boi, na nu hung leng ei hi. Na hu na maw na lo a? Ei pui. Ja khu hung zo kua ke man ta lo a thu in vak kisiam le ka te hi o. Aw. Thingpi do nau zem. Khai bang khok khok ka. E, ze kha na chanu nu khai ta maw? Ahi. A len ta na hi le. Mok le ta mat na di um lo phone mei cha bui ei khu. En chapang cha ai koi le. Ka hep poi tangval khat hung leng leng a. Ana kinungak sak vak deuh hi ne. Bang ta bang mi ya e hung leng sek chu phalo ya maw? A phat a siat chu ka hep poi hi le le mi khosa thei lom lom chu hi po na e. A um dan khu. Khai khu ti mong chu lei pu e. Mi hi um dan a hi vak mok ya niang the ei pu ve. Mi hi a hin dan neu cha hi a hin khu pumpi hi vak mok ya niang the ei pu e. Mi nei zo hi khel khel kila le Mi thudik thutak ahi a, Pathian he mi ahi le pha ka sa ziang chu aw. Ahi tho e, hilele inchen khosak hile et deuh ngai a maw. Chanu chang khat i neih sun ahi le, kinepna pen le hi tho a. Ahi tho hi maw. Ale, kei le va che phot mai ka aw. Eh, khuti di maw, chuta di ta. Va che phot mai ka e. Hung leng zel zel a aw, Leuzem. Ole, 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 ni kimu kit zel po de. Boi. Numei khat ziakin ti lom lom hin om kei. Na neu lai a na pan a hung thuhilhna ho kha gel kit in, Boi. Nang a kinga hi ziang ta a. Ei la kihat zo ta lo. Hia hi um ziang thei di nei poi, Boi. Kei bang ti leng nei ti ahim. Zing thei takin um zing aw, Boi. Boi, hung nai to te. Na het ning ding thu khat gen di aw. Kei hi nang dam sawt pi ta lo mai thei ka hi a maw. Hung khang len in na tin, haksatna ho hung tuak in na tin, miten muhsitna hung tuak in na le, Pathian mong a bawl ding koma hin ko ni ma te a. Lekha hat pi hin sim in la, na nu hin hung suk khasiat ngei lo ding a. Na he lo. E loipa, bang bawl e? Bang la ka bawl poi. Chun a chun kilak o, loipa. Tak chun chu. Mela, nang le i hung ve lo ve lo ziang, bang te tulai? As, tulai ka thada ai ve. Bang lampang ahi ta le? As, tulai ka lungthim a nuom mel poi, loipa. Ka call chang la le busy a um um ngai te. Ale bang te lun na khen zing ma? Khatvei chu va kileng kit ma mele la. Khatvei na kha a loinu toh ka kiho a le, a nu le deihsak lo bang a. Khatvei chu het chian di mong mong in va kichih kit le maw. Mai na lungkham, kei ka um nai la. Hoi, chanu. Le, me va cho, nang la? Devotion koma hung tai mai mai ke. O, na fel ne. Mi fel tak ana hi de hi o, ka gingchak a bang mo ne. Ole, ole, ti le hung gu nang ko. Ti le le. Nang na lut masak ding ahi kha a. Hung lut o. O, na um nau maw? O, i. Maw, takin chui te. Ana chu, U Lun, ana chu. E, na hung vang lak nau e. Hung vang lak lei di, pak choi um nai, a khe te ai o. E, TV en hi tiu maw. Hi U Lu, na ut ut uh en o. Ya dia lo maw, ka lawm lawm. Dik, hung chu phei ta, TV va en khawm hi tiu. E, kua chi guai nu? Zia, mou thak na di khun hung he ua, ka va check ngai de hi o, a pha chu na hung ua, na nau ngon om de a na um pe ua. Lun hung tung hak mai thei kei a, ka hung tun hun di ka he lo ya, na um pi pi yang tang un o, vai gei thim ta i, va check yang ka. Ole nu. E, ka nu chu le phat ta ne, ei te sak ta de o le, a um dan ang ki theng ta ne. Ana chu o le thingpi hung sim ka. A lim deu din um tang o. Hi e, mai ze nang na ti le. Lulu na ni de ke no. Moi, nang zia lam in hung chu ta. Belbu khan la o le, sim khawm kit tai tiu. Hoi lak hi i sim ding u? Na gu khat pen pa chun a chate noi chiap ding chen yan ka din ana chiap zo sa.